Un bon yu di Kòrsou ta stima su mes i ta stima su yunan i ta kla pa tur loke ta rondó di dje ku ta desaroyo pa adelanto di su pais. Mi tin bon konosementu di loke ta nos historia i kultura. Mi tin un amor masha grandi pa nos flora i fauna i nos patrimonionan nashonal. Hesus mi ta orguyoso di nos heruenan nashonal. Ora mi ta kanta himno di Kòrsou, kada palabra i kada tono ta sali for di profundo di mi kurason. I ora mi hisa mi kara na laria mira mi bandera ta waya, ta laga mi sinti mas amor, rèspèt i stimashon pa mi nashon. Ami ta un bon yu di Kòrsou. I abo?